Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 4 Mei seh ku bas tanggal 10 Mei tahun 2025. Alu bahan ogenta, Masmur 103 ayat 13 seh ku bas ayat 14. Ogeken kami man banta, Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Kekelengen ni Tuhan seh jenda pengogenta, erlajar kita kerna Masmur 103 ayat 13, maka nina, "Bagi keleng ate bapa man anakna, bage me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa." Memang adi sinehen situasi si genduari, mbue ka nge perbapan jaman genduari enda, lanai erkeleng ate man anak. Kalau kita melihat dalam berita-berita ya, maka, mbue ka nge perbapan dia merusak masa depan anakna, bage pe ncedai anakna si diberu. Jadi, arah enda me siidah makana yang dimaksudkan kerna bapa si erkeleng ate labo bagi perbapan si genduari bas YouTube, bas berita siidah kita, uga sekalak bapa yang tidak bisa lagi menghargai dan menjaga anaknya. Tapi bapa si maksudkenna e me kap bapa si dem alu keleng ate, bapa si berjuang demi kebaikan anak-anakna, termasuk pe bapa si menghargai kerna kegeluhen anak-anakna. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i jenda ikataken, bagi keleng ate bapa man anakna nina, mungkin kita pe banci erbanding-banding, uga kin kerna bapanta si erkeleng ate nandangi kita. Bage pe Mamre, uga kam selaku Mamre, selaku bapa si erkeleng ate man anak-anak. Jadi, adi aku si kuidah ya, si kuidah sosok seorang bapa i bas jabu kami, ope langa aku erjabu ndube uga bapangku berjuang nandangi kami anakna si lima. Dalam keterbatasan ekonomina, dia berusaha untuk menyekolahkan anak-anaknya, mengkuliahken anakna. Amin gia, berat perbeben si hadapina, njaga nande kami si sakit, bertahun-tahun, lewat 10 tahun. Tapi bapa kami tetap berjuang untuk kami anak-anakna banci sekolah, uga ia berjuang untuk masa depan anak-anakna. E si kuidah, kerna sosok bapa i tengah-tengah jabungku, maka, bapangku e sangat peduli nandangi kami, janah megati kuidah pe mbarenda sanga ku sekolah denga. Mon-mon, bapa, labo tehna erlatih-latih erdahin, gelahna banci, lit man kirimenken man anakna, belanjana ras uang kuliah. Bage pe, uga erlatih-latih ia erdahin, gelah banci kal anak-anak e pe, banci kada seh sekolahna. E si kuidah sosok sekalak bapa i tengah jabungku, uga bapangku nandangi kami anak-anakna. Bage pe kunen ka genduari i tengah jabu kami naras, uga ka ia man anak kami si kitik denga. Jadi, naras pe kuidah sabar. Sabar ngadapi anak, bage pe, i bas keterbatasenku selaku ndehara, selaku nande, mungkin banyak yang tidak bisa kulakukan karena aku melayani me bage, mon-mon sibuk pelayanan, ertina naras banci ka pe enda dia mengambil alih untuk nampati aku i bas nehken kekelengen man anak i tengah-tengah jabu. Jadi, enda me kuidah sosok bapa si erkeleng ate man anak. Adi kuidah naras pe i rumah, adi ndube aku ranak kitik perban aku labo minum ASI anak kami, naras lalap medak berngi erbahan susu untuk si kecil. Padahal suari ia erdahin ka i kantor sampe ben, pagi-pagi sampe ben, Sabtu ngenca la masuk erdahin. Tapi berngi ia pe sigap untuk mempersiapkan adi kune man beren susu man anak i tengah jabu. Ope lawes pe erdahin, labo pernah ipediatna, aku ka nikapkenca adi sampe 40 wari. Labo ipediatna aku guna menyuci kai bage sebiarna ia masuk angin kari. Kam pe mbaru operasi, bage me kira-kira. Ertina, dalam kesibukannya bekerja, ingetna denga ka nge guna membereken waktuna man ndeharana, man anakna. Bage pe, dahin gereja pe idahikenna kang. Sabap ras guru KKR ka nge ia. Jadi, mulai pe kami erjabu, ia guru KKR lalap i bas runggun i ja kami melayani seh rasa genduari. Jadi, i jenda me kuidah uga dua sosok bapa si ndeher ras aku, ya. Sada bapangku, si peduaken, bapa i tengah jabu kami, e me kap Naras. Uga ia peduli man anak, uga ia erkeleng ate man anak. Ternyata, Dibata e nina, bisa lebih dari bapa yang kita lihat di dunia ini, perlakuannya kepada kita. Intina erkemalangen man bana. Adi erkemalangen kita man Dibata, simpar keleng ate Dibata e man banta. Jadi temata pe jenda nina, keleng ate Dibata jabu si erkemalangen man bana. Uga kin ikataken selaku jabu si erkemalangen man Dibata? Sada lebe lit biak-biak Dibata i bas jabu e. Ada damai sejahtera, ada keteraturan, ada kerendahan hati, janah ciri jabu si erkemalangen man Dibata. Sekalak perbulangen keleng atena ndeharana, sekalak ndehara mehamat man perbulangen, selaku orang tua banci mediate man anak-anak, selaku anak-anak pe banci ka ia mehamat ras ngergaken orang tuana. Kekelengen ni Tuhan, I bas sharingta pe kari minggu enda, games ya, maka ibagi kelompok-kelompok i jabu nina me bage, i bas poin peduaken ikatakenna i bas kelompok e, sharingken ntah pe turiken kai kekelengen Dibata si enggo igejapkenndu arah jabundu. Jadi, i bas jabu enda pe, beda-beda ka nge kari penggejapenta kerna keleng ate Dibata e man banta. Aku saja ras Naras rumah, rusur kal kukataken, "Banyak kali kebaikan Tuhan sama kita ya," ningku. Beda ka nge man pendapatna. Nah, jadi adina aku lebe, kai saja keleng ate Tuhan man bandu ningen adi aku secara pribadi, e me kap, aku bisa disembuhkan Tuhan setelah 14 tahun berjuang melawan penyakit bleeding. 14 tahun aku pendarahan. Tapi puji Tuhan, 2 tahun terakhir enda aku enggo malem. E salah sada keleng ate Tuhan si kugejapken. Adi aku, tapi adi Naras ka kusungkun, "Kai igejapkenndu keleng ate Tuhan si simpar kal man bandu?" ningku ka man bana. Nina, "Maka i bas sakit pinakitndu pe, Tuhan mereken kepercayaan, kam natang tuah, kita ndatken keturunen." E kai katakenna? Mungkin adi kusungkun ka anak, anak i tengah jabu, umur 5 tahun denga, kami ndekah ka jumpa tuah. Adi kusungkun ia, apa aja kebaikan Tuhan ningku ka man anak i tengah jabu, katakenna, "Setiap hari aku masih bisa minum susu," nina, sabap ia minum susu denga sampai genduari. "Aku tiap hari masih bisa minum susu, masih bisa makan coklat, masih bisa makan buah." E ka igejapkenna karena dia masih anak-anak. Jadi, i tengah-tengah jabu kari kita, mungkin banyak yang kita rasakan kekelengen Tuhan e. Salah sada adi kami lebe, i jabunta kai ka, mungkin kita ngatakenca, "Ih, aku ibereken Tuhan kedewasaan iman, sehingga banyak pun persoalan dalam rumah tanggaku, aku tetap mengimani bahwa Tuhan pasti memberikan jalan keluar." Banci ka sigejapken kekelengen Tuhan e, e me kap kekuatan. Aku bereken Tuhan kekuatan man bangku, amin sakit pe aku la aku ngelabuh. Tuhan itu memberikan kesabaran man bangku. Salah sada bukti kekelengen Tuhan e, berekenNa kesabaran yang luar biasa man banta. I ja i bas kesulitan ekonominta pe, kita tetap megegeh ras megenggeng guna muji Dibata. Jadi banyak kekelengen Tuhan si seh ku tengah-tengah jabunta. La saja masalah materi si simpar, la saja masalah kesehatan si sempurna, la saja masalah umur si nggedang, bahkan kesabaran pun itu salah satu bukti keleng ate Tuhan. Banyak lo orang yang tidak sabar dalam hidup ini. Sitik reh perbeben, enggo ka jungut-jungut man Tuhan. Sitik temanna e la bagi ukurna lanai ku gereja. Sitik perbulangen e ntah ndeharana la bagi ukurna, enggo ka isak-isakkenna. Berarti la sabar me bage. Tapi orang yang sabar, seberat apapun penderitaan yang dia alami, dia tetap memuji Tuhan. Tidak ada rumah tangga yang tidak memiliki persoalan. Mungkin saja persoalan kita masalah ekonomi, mungkin saja sakit penyakit, mungkin saja anakta gutul, mungkin saja anakta sakit-sakitan, mungkin saja langa lit anakta i tengah-tengah jabu. Banyak saja persoalan kita. Mungkin anakta enggo ka seh masana erjabu langa erjabu. Mungkin enggo ka erjabu langa jumpa tuah. Mungkin enggo ka tamat kuliah langa ka jumpa pendahin. Mungkin saja mbue senta tapi la ka tutus tena sekolah. Banci saja ka perbebenta la lit senta, sekolah kel ate anakta. Banyak pergumulan persoalan dalam rumah tangga. Tapi inget temata enda. Jadiken jabunta jadi jabu si erkemalangen man Dibata. Sebab jabu si erkemalangen man Dibata, keleng kal ate Dibata. E maka mari dage kita erkemalangen man Tuhan sada ras si debanna. Mulai dari diri kita, ibenaken bas dirinta tetap erkemalangen man Tuhan dalam kesusahan kita, dalam duka dan sukacita kita. Kita tetap erkemalangen man Tuhan, tetap malang man Tuhan, tetap erpenungkunen man Tuhan, tetap erpengendes man Tuhan, tetap muji Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kerina jabu-jabu si erkemalangen man Tuhan tidak akan pernah dikecewakan. Kami lewat 5 tahun nimai tuah i tengah-tengah jabu. Sada ngenca kuncina erkemalangen kami man Tuhan. Sebab adi sol ertambar ningen, enggo mbue sen keri ertambar. Adi sol ku rumah sakit ningen, enggo megati. Tapi sada si paling inget kami erkemalangen man Tuhan. Adi ndube langa bereken Tuhan tuah, kami ertoto setep-tep wari ras naras. Muat man, muat tunduh, e lalap toto kami medaar pagi-pagi pe. Bahkan aku, lawes kenca ndube naras erdahin, kukataken man Tuhan, "Tuhan, man kadengku pagi kerina, iberekenndu rejeki man bangku. Tapi sada kal ngenca kupindoken Tuhan, bereken min tuah man bangku, dilaki ras diberu seri kal kuakap. Tolong Tuhan, itulah yang Kau berikan," ningku. Ternyata, satu yang kuminta, lebih dari itu Tuhan jawab. Sada kupindo anak, ternyata la anak ngenca ibereken Tuhan man bangku, termasuk kesehatan pe ibereken Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, jadikenlah kita enda jadi manusia si erkemalangen man Tuhan, si tutus ertoto. Fokus kepada Tuhan, jangan fokus kepada harta kita, jangan hanya fokus kepada pekerjaan kita, jangan hanya fokus kepada manusia, tapi fokuslah kepada Tuhan. Kami itu yang kami rasakan. Karena ketika saya berjuang 14 tahun pulih dari sakit penyakit, kalau saya hanya fokus berobat, mungkin saya tidak sembuh sampai sekarang. Tapi saya fokus sama Tuhan. Saya katakan sama Tuhan, "Tuhan, kalaupun aku tidak kaya, nggak banyak uangku, pas-pasan hidupku, yang penting aku sehat, Tuhan." Ternyata Tuhan jawab doaku. Tuhan pulihkan aku. 14 tahun aku ertoto, nande bapa. Labo waktu si singkat. 14 tahun aku bergumul, bukan waktu yang dekat. Adi ndube aku si nguda-nguda denga sakit, beludingku parah, ntah enda nge akhir hidupku, Tuhan. Tapi satu yang kuminta, izinkan aku erjabu. Enggo ka aku erjabu, Tuhan, aku mohon, Bapa, bereken tuah amin gia aku lalap sakit. Tuhan izinkan. Dan ketika aku sudah punya tuah, Tuhan, aku mohon sembuhkan aku. Aku sudah punya anak, aku mau merawat anakku, aku mau melayani. Puji Tuhan, setelah 14 tahun bergumul aku bersama dengan penyakitku, bersama dengan Tuhan, ternyata Tuhan jawab doaku. Ate kami ngatakenca, kalak si erkemalangen man Tuhan labo pernah ikecewaken Dibata. E maka mari kerina perpulungen, nande bapa turang ras senina, seberat apapun persoalan kita, tetaplah erkemalangen man Tuhan. Seberat apapun pergumulan rumah tangga kita, tetap erkemalangen man Tuhan. Mungkin perbulangenta enggo idilo Dibata, mungkin ndeharanta enggo idilo Dibata, mungkin anakta idilo Dibata. Mungkin hidup kita sekarang sedang disisihkan, sedang direndahkan, sedang diremehkan. Kita susah secara ekonomi, latih siakap nekolaken anak-anakta, berjuang kita dalam sakitta. Satu hal yang mau kami sampaikan, erkemalangen man Tuhan, ertoto man Tuhan, merendahkan hati di hadapan Tuhan, minta tuntunan Tuhan, minta kekuatan dari Tuhan. Percayalah, Tuhan mengasihi kita. Percayalah, Tuhan kelengi kita. Setiap kalak si erkemalangen man baNa pasti ikelengina. Kita ini hanya debu. Kita ini tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Tapi Tuhan akan mengasihi kita selagi kita berpengharapan kepada Tuhan. Tetaplah erkemalangen man Tuhan amin kai pe si terjadi. Sebab i bas kita erkemalangen man Tuhan, Tuhan pasti engkelengi kita. Tuhan pasti mperdiateken kita segedang-gedang kegeluhenta. Amin.